Pamiarsa, wewidangan Désa Baliaga Buléléng akéh madué dresta tetamian saking leluhur. Pinaka aedan ring rahina Purnama Kapat, Désa Pedawa kamargiang ngusaba malunin sané kadagingin 16 sesolahan baris pingit ring wewidangan Pura Désa. Ngusaba malunin ring Désa Pedawa kamargiang nyabran limang warsa nemonin rahina Purnama Kapat. Ngusaba malunin nénten wantah kadagingin upacara miwah bebantenan sané unik kémanten, nanging taler kadagingin sesolahan baris sané majanten nénten kapanggihin ring genah sané tiosan. Kelihan adat Désa Pedawa Wayan Sudiastika nyobiahang, ring sajeroning pamargin upacara ngusaba malunin puniki, krama patut ngaturang banten balun utawi banten lungguh suci sané kakantenang pinaka banten sané sampun uli ilu kawéntenannyané ring Pedawa. Ring pamargin upacara saba malunin, yéning kapanggihin tan anut ngaturang bebantenan balun puniki, kakantenang sida mawasana kaon. Sapunika taler ring sajeroning pamargin saba malunin kadagingin 16 sesolahan minakadi tari baris gedé, baris bulan kepangan, tari mapetokan, tari nabuin, tari mablawangan, tari abuang-abuangan, tari rejang akilukan, tari kebak-kebayan, tari gayung, tari puser gantung, tari langkarang, miwah sesolahan sané tiosan. Ini banten balun ini adalah banten yang dianggap suci atau yang namanya banten lungguh yang diambil dari segi perkawinan orang masyarakat Pedawa, di mana di sana ada tingkat-tingkatannya yang disebut banten lungguh. Kemudian balun yang disebut dengan balun, balun itu harus dilakukan oleh orang yang masih majangkepan, masih dalam keadaan suami istri usuh dan belum ditinggal oleh anaknya kawin seperti itu. Tari sakral yang ada di Pedawa tidak bisa dipentaskan kecuali pada waktu saba. Dan saba itu membawa tatanan. Saba ini, ini tariannya, saba ini, ini tariannya. Tapi ada secara umum juga ada. Maka dari itu, tidak boleh dia dipentaskan, katakanlah menerima tamu, tidak bisa. Walaupun siapa pun datang, tidak ada mementaskan. Ngusaba malunin pinaka dresta tetamian saking para leluhur, daweg panyatusan warsané riin. Krama Pedawa mastikayang ring pamargin upacara ngusaba malunin inucap prasida ngicénin karahayuan miwah karahajengan ring wewidangan Désa Pedawa. Komang Yuda, Bali.